Fana, basi wa kasaksak naman to. Mama, sa pakwan. Salam. Sugud kita. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين وقائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأصلح لنا إلهنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga allang nang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah sini na gabi, yang kanatun daw man pagakamangun, yang kanatun mayu madda o subject makapantag sang hadith o piyaglaungan nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wain silang kwan, Kring? Makadidto? Okay. So, ito kay allang nang Allah Ta'ala, yang kanatun daw man bitiyara sini na gabi, yan pa kita sang hadith na ikadwa, na ikalima diyani na simana, pirmi pa gid kita ikadwa na hadith. Sikin sang manga hadith na yamatipun ni Al-Hafidh Yahya ibnu Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala sang kanan kitab na Al-Arba'un An-Nawawiyah, yan kita sang hadith na igugud ni Umar ibn Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Yan pa kita sang pagbaw kung unu yang manga rukun nang agama Islam. Kung kiyakatademan natun, yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iusip yan ni Jibril alaihi salam. Iusip yan ni Jibril alaihi salam, samtang yagapurma yan nang utaw, laung nan, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." O kay Muhammad, patigama laung nan ako makapantag sang Islam. Maana, o sa kwan pa, unu kadi yani na Islam? Unu yaning Islam? Unu yang reality sining Islam na kanmu ida na agama? So, yaglaung yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa tuqimas salah, wa tu'tiyaz zakat, wa tasuma Ramadan, wa tahujjal bait, in istata'ta ilaihi sabila." Laung nang Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang Islam laung nan, una yang magasaksi kaw na waday lain na kadenan Ginoo nga dapat asimbaun nya tabiyayan gaid na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, aw yang masaksi kaw na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinugu nang Allahu Ta'ala. Ikadwa, yang aindeg mu laung nan yang pagsambayang, maana itung lima na waktu na pagsambayang na ipardu nang Allahu Ta'ala sang uman isa kanatun kada allaw, sang insakto nan na manga oras, na yamakasubay sang unu yang manga surutan, manga kondisyon, manga obligado, manga rukun, manga parkala sin yan na sambayang. Ikatlo, yang pigatawag na zakat, yang pagdiwi nang pigatawag na zakat. So, yan yang yamatapik natun sang yamagi na simana. Alhamdulillah, yamabus kita sin yan na mas'ala, o sin yan na rukun nang Islam na ikatlo. Kagaya, insya Allah, awn apahabol ku na mas'ala pantag sang zakat. Yani makapantag sang simpana adun, yagaalaga kaw nang manga manuk, yagamanukan kaw ba? Awn bay zakat sin yan o di, o butang ta yagapaisdan kaw, tang ta bangus o pantat minan, awn bay zakat sin yan? So, insya Allah, apahabol ta yan kagaya sa open forum. Kay karingawan ku inyan i-open kamayo, aw tama kadi, idtong yamagi na simana, awn sayup na yamapasampay ku kamayo pantag sin yan na mas'ala. So, insya Allah, kagaya akurik ta inyan. Kay di pwede na di ta idto akurik. Tagadun ta gid makadating yang kadaigan supaya kuwan yaning madaig yang makakamang sin yan na induan. Taib. Urian nang paglaung nang Rasul sallallahu alaihi wasallam sang ikatlo na rukun nang Islam, kamagunawa nang pag-atag nang zakat, yaglaung daw man yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa tasuma Ramadan." Aw yang magapuasa kaw sang pigatawag na Ramadan. So, yan yang ikaupat na haligi nang agama Islam. Ikaupat na rukun nang agama nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaning pagpuasa sang buwan nang Ramadan. Taib. Bago natun dugun gid nang madyaw, yaning ikaupat na rukun nang agama Islam, kamagunawa nang pagpuasa, tigamun ta muna, tigamun ta muna kung unu yang but pasabut nang as-siyam. Ha? Unu yang pigatawag na as-siyam? Kay yang manga kamatikadungan ningaun, yang manga kinaraan ningaun ba, yang tafsir nilan sang siyam, yang siyam. Agaw gani, yani, nang malaung ku faida dabun, or information about sang manga kinaraan ningaun, manga katikadung ningaun. Sa ningaun, madaig sang manga Muslim ningaun, magpuasa nang buwan nang Ramadan, bukun nang intiro isakabuwan. Di intiro sakabuwan. Kadagan mayo? Madaig sang manga kamatikadungan ningaun, magpuasa gid silan sa sud nang buwan nang Ramadan, 9 gid ka allaw. Maana sa first 10 days, tolo. Sa second 10 days, tolo. Sa last 10 days, tolo. Siyam ubus. Kay nanga, unu yang dalil nilan? Laung nang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam." O kamu na yamamaratiyaya, iobliga kamayo yang siyam. Literal yang pagkuwan nila, siyam. Maana 9 gid na allaw yang pagapuasaan kunu sang buwan nang Ramadan. So, para di kita masiling sidto nang manga utaw na yamangkaw na kanatun, dagun ta muna unu kadi yang pigatawag na as-siyam. Adi sang basa nang Arab. Taib. As-siyamu lugatan al-imsak. Barikun ku, yang siyam, ano yang kuwan? Yang siyam na pigatawag, ha? As-siyamu lugatan al-imsak. Al-imsaku. Yan yang literal. Literal na maana na pigatawag na pagpuasa. Al-imsak. Unu yang maana nang al-imsak kay ustad? Al-imsak yang pagpugong. Yang pagpugong. O sa Tagalog pa, ang pagpigil. Ha, yang pagpugong. Yan yang maana nang al-imsak. Ay al-kaffu wal imtina'u anis shay' aw an shay'in. Maana nang al-imsak, inyang maiwas kaw, apugungan mu yang ginawa mu sikun sang sambuk na butang. Kamagunawa dun butang ta, an tumsika nafsaka anil khamr. Yang apugungan mu yang ginawa mu sikun sang alak. Imsak, tumsik. Pugungan mu ba? Tama ito kay Idris? Okay, so mininyan. So ikadagan ta adun na yang literal ha, wa pa kita sudjud sang unu yang definition nang puasa. Ha, unu yang definition nang puasa sang adi sang pigatawag na sharia. Adi sang agama Islam, unu gid yang kanan pigatawag na definition. Basta, yang literal na maana nang pigatawag na puasa o as-siyam, as-siyamu fil lugha al-imsak, yang pagpugong, yang pagpiling, pigil. Kamagunawa nang ilaw nang Allah Subhanahu wa Ta'ala makapantag kang Maryam alayhassalam. Si Maryam, yakila kamu kang Maryam? Si Maryam, kuan, bukun ni babo mu Maryam kay kuan na, na anak ni Bapa Jamalon, bukun ni babo mu Maryam. But pasabut na Maryam adi yang ina ni Nabi Isa alayhissalam. Usa di pa sa manga Christian si Mary, si Maria. So si Maria, Islam man yan, Muslim yan. Kuyan nang Katoliko, kuyan nang Christian. Ha? Way kinalaman ni Maria sang agama nang manga Christian. Kamagunawa nang way kinalaman ni Nabi Isa alayhissalam sang agama nang manga Christian. Na pigalaung nilan na yan sagaw anak nang Ginoo, pigasimba nilan si Nabi Isa alayhissalam. Taib. Laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yagalaung si Maryam alayhassalam, laung nan, "Inni nadhartu lirrahmani sawma." Bukun nang sawmang. "Inni nadhartu lirrahmani sawma." Sabenna-benna laung nan aku, nadhartu. Maana nang nadhartu, yakuan aku ba, yagapasad sang ginawa ku. Yagapasad laung nan aku sang ginawa ku, lirrahmani, kanan na mauyanan na Allahu Ta'ala, maana yagapasad aku sang Allahu Ta'ala, sawma. Maana nang sawma, yang magapuasa aku. Pero yang but pasabut kadi nang puasa asinyan ay imsakan anil kalam. In yang mapugong yan, di muna yan magaistorya. Maana yagapasad aku sa Allah Ta'ala, di muna magaistorya. Yan yang piyaglaungan ni Maryam alayhissalam, "Inni nadhartu lirrahmani sawma." Ha, yang yapagpasad laung nan aku, yapagjandian laung nan aku sang Allah Ta'ala, na magasawm aku. Sawm, siyam. Kadagan, maana nan yang mapugong si Maryam alayhassalam sikun sang pagistorya. Maana di muna yan magaistorya. So yan yang literal na maana nang pigatawag na puasa. Adun, unu yang pigatawag na as-siyamu shar'an? Unu yang maana nang siyam sang pigatawag na adi da sang sharia, sang balaud da nang agama Islam? As-siyamu at-ta'abbudu lillahi ta'ala, at-ta'abbudu lillahi ta'ala bil imsaki anil mufattirati, anil mufattirati min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi, ila ghurubi syamsi ma'an niyati. Taib. So, yang kanatun mayo manga ulama, madaig yang kanilan definition o explanation kung unu gyud yang maana nang pigatawag na as-siyam adi sang Islam. So, barikun ku yang kanatun mayo manga ulama, madaig yang definition nilan. Madaig yang definition nilan makapantag sang unu yang maana nang as-siyam o puasa adi sang sharia, adi sang balaud nang kanatun mayo agama Islam. So, isa sa manga simplified o simple na pagpasabut, pag-ubad nang pigatawag na pagpuasa adi sang pigatawag na agama Islam, at-ta'abbudu lillah. Maana nang at-ta'abbudu lillah, yang pagsimba, yang pag-ibada kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil imsaki, pinaagi sang pagpugong sa pamamagitan nang pagpigil, laung pa sagaw nang basa. Anil mufattirati, sikin sang manga magpakabatal. Mana, yang pagpuasa adi sang Islam yang masimba kaw sang Allahu Ta'ala, pinaagi sang pagpugong sang ubus nang magpakabatal sini na puasa. Mana ubus nang manga gabukan, manga butang na ikonsidera nang kanatun agama na yani na manga butang makasapad, makabatal nang kanmu puasa, likay yani. Likay yani, kay ta'abbud mu yani, pagsimba mu yani kanan na Allah Ta'ala, na yani na pag-iwas mu, paglikay mu, sikin sa makabatal sini na pagpuasa, min tulu'il fajri sadiq. Na yani na pagpuasa magasugud min tulu'il fajri. Sikin sang pagsilat pa kuman nang pajar. Sikin pa kuman sang pagsilat nang pajar. Yang pagsilat pa kuman nang siga. O inyang magasugud da magsilat yang tigatawag na siga. Allang nang Allahu Ta'ala yang fajar awn duwang kaklase. Imani mayo. Wakit yang maglaung kaw na pajar, duwang kaklase yang pajar. Awn pigatawag na fajrus sadiq, awn man pigatawag na al-fajrul kadhib. Mana nang al-fajrus sadiq, idtong bunna na pajar. Yang bunna na pajar, mana kung tanawun mu yang laung ta yang silatan na pitba. Inyang awn day kapawa, tagbi, na kung wain maglinya da yang kuan ba, yang pagkitaun awn day baglis ba na paminan, ay paminan, pababag, horizontal may minini, no? Minan. Pag awn day kitaun mu na minan na kapawa, adto sang sallupan na pit, idto yang pigatawag na fajrus sadiq. Na inyan, amay ka kitaun da inyan, stop da yang pagkan. Stop da yang pag-inum, stop da yang pag-ipid sang asawa. Isa man sa manga ihalal sang utaw na magpupuasa, amay ka gabi nang buwan nang Ramadan, di ba? Agaw gani laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum." Tama ba? Hafiz. "Uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum." Tama ito? Taib. Laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihalal nang Allah Subhanahu wa Ta'ala kamayo yang maga rafath kamu. Maana nang rafath inyang ay labutan mayo yang kamayo manga asawa, sang gabi nang pagpuasa. Maana sang gabi nang buwan nang Ramadan. Maana uriyan mayo magbuka, uriyan mayo magbuka, na pwede da. Go, laung pa sagaw nang basa. Kay sa time gyud nang sugod gyud, sa sugod pa kuman nang pagkaobliga nang pagpuasa sang ummat na yani, totally inyang intiro buwan nang Ramadan, di kaw mailabot sang asawa mu, aber pa yagbuka da. Yan yang sugod gyud nang puasa. Aber sa manga yamang kauna na manga umma. Ati mani mayo sang manga yamang kauna na manga henerasyon. Manga umma na yamang kauna, basta ipardo sila nang Allahu Ta'ala nang pagpuasa kay bukun man gid nang ummat nang Nabi Muhammad yang ikabadaran magpuasa sang buwan nang Ramadan. Agaw gani laung nang Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Laung nang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, o kamu na manga yamamaratiyaya, iobliga kamayo yang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, kamagunawa nang pagkaobliga sini sang manga yamang kauna kamayo. Maana, bukun gid sini na umma yang iobliga nang Allahu Ta'ala nang pagpuasa. Sa panahon ni Nabi Isa, sa panahon ni Nabi Dawud, madaig. Madaig da yang puasa sang yamang kauna pa. So, awn kanilan pamaagi nang pagpuasa ningaun na lahi sang pamaagi ta adun. So, inyan, isa sa manga patakaran ningaun, amay ka buwan nang Ramadan, aber pa yakabuka da, di pa kaw pwede milabot sang asawa mu. Taman nang di gyud mabus intiro buwan nang Ramadan. Taman di mabus intiro buwan nang Ramadan. Di pa pwede gyud mailabot sang asawa. Di pa pwede mailabot sang asawa. Na yani ya pagsugod da kuman nang pagkaobliga nang puasa sang ummat nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan da gyapon na kabutang. Yan da gyapon na kabutang. Di gyapon pwede, aber pa yakabuka da. Di pa pwede sa manga sahaba ya madud silan, mailabot silan sa manga asawa nilan. Awgaid ikita nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, abir nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na minamairap inyan, kausagaw kuno yang gidasan kamu sang duwa na sang kwarto mag-asawa, makapugong pa kaw kadi. Ha, di ba? Sa kallaw mu maglikay-likay. Daw gani yang manga mangkatikading ni ngaun, halos maglahi yang kwarto nang manga mangkatikading ni ngaun, amay ka magpuasa. Amay ka magpuasa sang buwan nang Ramadan, halos di magdikit yang bana sang kanan asawa. Halos di kuwan, yaning kung awn duwa ka kwarto, adto kaw sang kilid, samtang igapuasa kita. Adi aku sang kilid, kay nanga inyan lagi. Yaga pangabong yang manga mangkatikading ni ngaun, na mamabatal yang puasa nilan, basi di silan makaantos ba. Di silan makaantos sang asawa nilan. So, minang ikita nang Allahu Ta'ala, ikita uman nang Rasulullah na minang piyakairapan yang manga sahaba sinyan. So, sabapan sinyan, yaturun inyan na ayatan na ihalal da nang Allahu Ta'ala kamayu, yanga mapagjima kamu, mapag-ipid kamu sa manga asawa mayu, basta gabi nang buwan nang Ramadan. Mana urian na pagpuasa mayu sinyan na allaw. Amay ka yakabuka na kamu. Pwede da. Ha? Pwede da inyan, allang nang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, inyan, yang abasiyan ta na fajar, kay yamalambit ta, duwa yang klase nang fajar, al-fajrus sadiq, wal fajrul kadhib. Yang fajar na insakto, which is, ya-explain na ta yan kung unu yang bunna na fajar. Adun, yang pigatawag na al-fajrul kadhib, yani inyang fajar na kagaw, atik gid kring ba. Atik na fajar. Yang atik na fajar, awn sagaw da ikita mu na kapawa, pero di nang paminan. Ay paminan. Di ba, umininyan? Yamapansin ma inyan, labi da inyang adto kamu sinyang area na klaro gid na madyaw yang pagsilat nang saga, bukun nang pares na minini na, o manga kahoy, o kuwan. Tayo doon adto, pagkita ma ito na yang kapawa paminan da, ito yang fajar na bunna. Na inyan da yang waktu gid nang pag-ubang nang fajar na di da gid pwede magkaan, mag-inum, mag-ipid sang asawa. Adun, simpana uman adun, yang kapawa nan, paminan, paminan ba? Ana di pa inyan nang fajar, atik gid inyan na fajar. Buku pa sidto nang bunna na fajar. So, buku asinyan yang pag-stop mu nang kanmu pagkaan, pag-inum, pag-ipid sang asawa. Kay yang atanon, yang pinatawag na al-fajrus sadiq. Yang bunna na fajar. Yan yang but pasabut nang min tulu'il fajris sadiq. Magapuasa kaw, malikay kaw sa makabatal nang puasa mu, puno sang pagsilat nang fajar na insakto. Kay yang fajar na insakto, ila ghurubi shams. Taman nang pagsalep nang shams. Unu yang makna nang shams kay kuwan? Sega. Pagsalep nang sega, ana yan da kay. Pag once masalep da yang sega, yan, okay da. Kan da kring. Labi daw ang pabukan, kan da. Kan da nang madyaw. Labi daw empanada, kan da. Magpakaringaw lagi nang tamar, kay empanada yang uno na akan, bismillah. Ha? Taib. Ma'an niyah. Ma'an niyah. Nang awn niyat. Na, yani importante yani na mas'ala. Alim, unu yang hukum nang pagniyat amay ka magpuasa? Na. Nawaitu. Yan daw man yang manga nawaitu sawma ghadin. Yaganiyat aku na magapuasa aku kisem. Minito ba yang but pasabut nang Rasulullah na niyat? Buku, buku sinyan. Bariken ko ya maklase ta sang hadithul awwal, sang una na hadith, makapantag sang niyat, itong hadith na, "Innamal a'malu binniyat." Ya malambit ta sin na yang niyat, gabuk nang pangatayan, buku gabuk nang dila. Buku gabuk nang dila yang niyat. Agaw sa itong maglaung na yang niyat, pwede pagdapalen, bid'a inyan. Bid'a inyan. Although awn manga ulama yalaung na way problema maglapal nang niyat kay pagpa-remind kuno inyan sang ginawa mu, nang kanmu niyat. Pero wa inyan kainang nang Rasul sallallahu alaihi wasallam. So, mininyan kay. So, kailangan magapuasa kaw sang buwan nang Ramadan, ma'an niyah. Awn gud niyat. Kay laung nang Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Ubus nang gabukan depende sang niyat. Yang baras nang kan mu gabukan, depende sang niyat mu. Way niyat mu, igapuasa kaw, wa kaw pagniyat, way baras nang puasa mu. Kanakan, yan na gihapon yang pagkatarima, di pagkatarima nang puasa mu, depende sa niyat mu. Yang pagkadakwa aw katagbibi nang baras nang puasa mu, depende gihapon sa niyat mu. Ubus depende sa niyat, allang nang Allahu Ta'ala. Tayyib. Bago kita masud sang usapin nang niyat, awn yan in pigatawag na imsak. Ya makatadem kamu ningaw na inyan, di ba, awn pigaatag nang, butang ta NCMF, na tapidan nang manga waktu adun nang puasa. Oras nang waktu pajar, waktu duhur, asar, magrib, isya. Asiyan ba, kumplito. Buwan nang Ramadan inyan. Adun, yang magkaitabo, awn asin yan pigadugang nilan na imsak. Awn pigadugang nilan asin yan na imsak. Mana before yang pajar, awn pigatawag na imsak. Mana nang imsak asin yan, inyan di da kaw makan, di da kaw mainem, di da kaw maipit sang asawa mu, sugud sini na oras. Pero wa pay ubang. Wa pay ubang nang pajar. So, wa yani. Wa yani, allang nang Allah Ta'ala. Laung nang kanatun mayo manga ulama, inyan na imsak bid'ah. Bid'ah inyan na imsak. Mana butang ta adun yang oras giyud nang ubang nang pajar adi kanatun sang buwan nang Ramadan, alas 4:20. Awn kadayganan san, alas 4 pa di da makan, di da mainem, maga-imsak da. Di da kunu makan, di da mainem. Ikadagan mayo? So, inyan, bid'ah inyan. Pwede pa kaw kay lagi kuman. Pwede pa kaw minem. Pwede pa kaw mag-ipid sang asawa mu. Laung pa sagaw, last minute. Ha? Last minute. Ha? Basta wa pa ipito. Basta wa pa pag-ubang. Yan man yang signal san na stop da. Labi da kung yang masjid, alhamdulillah, mag-ubang yun sang insaktunan na manga oras. Kay yang problema adi sang kanatun may manga masjid aw musalla, aw di pagkaubangan sang sakto gyud nan na manga oras. Yan na yang problema. Ha, yang magatantsa-tantsa da gid, gatang kaubangan, yan may sakit adi kanatun, gatang da gid kaubangan. Mali inyan. Mali inyan, allang nang Allahu Ta'ala. So, minito. So, wa inyan pigatawag na imsak na inyan, bid'ah inyan. Kadagan mayo inyan na imsak, kadagan mayo duwa. Unu itong but pasabot sinyan na imsak? Inyan ma-stop da kaw nang pagkan aw inem, nang wa pa pag-ubang nang pajar. So, wa inyan. Basta wa pa pag-ubang, kan kay lagi, aw manlini kaw. Labi da kring, awn pa iya mabilin na chicken legs. Sige kan, basta wa pay ubang. Siguro wa gid mayo uman na yang masjid o musalla na masaid ka mayo, mag-ubang sa insakto na waktu. Kay mallaw uman aw late, ana, higatukaw adun na pwede pa kuman kay wa pa pag-ubang, wa da sa kadi. So, bantay mayo inyan. Tayyib, balik kita sa niyat. Laung nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yubayyitis siyam, fala siyama lahu." Tama inyan, Dres? "Man lam yubayyitis siyam, fala siyama lahu." Sino yan di makapagniyat laung nan sang pagpuasa, mana sang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, way kanan puasa. Mana way baras nang kanan pagpuasa. So, wajib magniyat kita amay ka magapuasa. Before kita mapuasa, "Man lam yubayyitis siyama minal layl," minal layl, sang gabi pa gid. Mana butang ta adun, una na allaw nang puasa kisem. Kailangan kay magsugud yang gabi, pagsallep nang sega. Mana pag once magrib na gabi da yan, abir mapawa pa. Mana sugud nang pagmagrib, taman nang di pa gid magapajar, ubus san pagniyat da san. Kailangan makaniyat kaw sang pagutan san na manga waktu, na kisem magapuasa kaw agaw kisem. Kadagan? Tayyib. Yang usip adun. Mununu yang pagniyat sang pagpuasa sang buwan nang Ramadan? Kailangan ba gabi-gabi? Kay Bapa Edgar? Aw. Kailangan ba yang pagniyat sang pagpuasa sang buwan nang Ramadan gabi-gabi? Gabi-gabi or pwede da yang pigatawag na package deal na pagniyat? Makaisa gid sa una gid na gabi. Ha? So, adi kaw sang jumhur, sa majority sa manga ulama, yang kuwan gyud nilan, mas preferable nilan talaga na pagniyat is in yang gabi-gabi. Gabi-gabi maganiyat. Maana kada gabi bago na niyat. Kay ito sagaw yang ilaung nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na, "Man lam yubayyitis siyama minal layli fala siyama lah." Sino yang di makapagniyat nang pagpuasa sang gabi pa gaid, way puasa nan. So, yan yang ikamangan nang majority sa manga ulama na yang pagniyat sang pagpuasa, gabi-gabi. Awn uman manga ulama yang yagalaung na pwede package deal yang pagpuasa ay yang pagniyat sang buwan nang Ramadan. Maana, sa una pa gaid na gabi nang Ramadan, before kaw magapuasa kagaya nang allaw, maganiyat na kaw na, "Puasaan ko intiro buwan nang Ramadan." Maana pagkakisem, di na yan maga-tajdid, di na yan maga-renew nang kanan niyat, nang kanan intensyon na magapuasa kisem. So, insya Allah, wallahu ta'ala alam, abi ruwa in asan pwede. Mallini kaw mas ligtas pag gabi-gabi. Pero kung kuwan, yaning isaunda mo yang pagniyat mo sang gabi, pwede gyapon. Pero awn bantayanan. Awn bantayanan. Labi da sidtong managpuasa sang buwan nang Ramadan na, yaning, o sa kuwan pa, magapuasa sang buwan nang Ramadan na package deal gaid yang pagniyat. Isahan gaid. Sa una gaid na gabi nang Ramadan maganiyat. Kisem di da. Isaunda nan. Magapuasa ako sugud kisem taman katapusan nang buwan nang Ramadan. So, ito kay, bantayanan mayo, simpana, ya makapagniyat kamo na, "Puasaan ko intiro allaw nang Ramadan." Tas butang ta, pagdating nang ikalima na allaw, wa kaw pakapuasa. Ya maka-absent kaw. Butang ta sang kaubayan, idating nang haid. Idating nang haid, or sang kasigan, ya masakit ba, or awn panaw, minan. Tas urian sinyan, after matanak sinyan na manga sabapan nang pagkabatal nang kanan puasa, yagkuwan yan, yagpuasa yan magbarik. So, kailangan nan magniyat nang bago daw man, amay ka ma-resume yan nang pagpuasa. Maana, butang ta dun si Idris. Si Idris, yagniyat yan sang una na gabi nang Ramadan na puasaan gyud nan intiro da buwan nang Ramadan. Package deal da. Pagdating nang ika-10 na allaw, ya masakit si Idris, wa pakapuasa. Butang ta tungka allaw. Pagkabus sinyan, magapuasa daw man si Idris magbarik kay kiyaurian da, kailangan ni Idris mag-renew barik nang kanan niyat. Na magalaung, makuwan daw man yan, maganiyat daw man yan, maga-intensyon daw man yan na, sugud adun, ma-resume ako nang kanak pagpuasa, taman na sang katapusan nang buwan nang Ramadan. So, bantayanan inyan amay ka package deal yan dating nang kanmo pagniyat sang pagpuasa sang buwan nang Ramadan. Taib. So, yang but pasabut nang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, alang nang Allahu Ta'ala, base sinin definition na ya mabutang ta, yang Muslim, malikay, isa na likayan nan, yang pagkan. Di makan sang manga allaw nang Ramadan, ha, sang manga allaw gaid nang Ramadan. Maana sang manga gabi, way problema. Laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswadi minal fajr wa atimmus siyama ilal layl." Laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan kamo aw inum kamo taman nang mamaklaro da itong khaytul abyad minal khaytil aswad. Yang khayt man asin yan, inyang linya ba? Yang linya na maitem, sikin sang linya na maputi nang pajar. Maana amay ka yan da itong fajrus sadiq. Samtang wa pa itong fajrus sadiq, kay lagi kan kamo, inum kamo. Pag dumating da inyan, yang fajrus sadiq, awn da kita mayo na imalhan nang kapawa nang fajrus sadiq, stop da. Then laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Thumma atimmu," tama ba ito kay Haris? "Thumma atimmus siyama wa atimmus siyama ilal layl." Thumma atimmus siyama ilal layl. Laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, urian sinyan, kumplituwa mayo yang puasa mayo, taman nang paggabi. Okay, bariken ko yang usip. Unu yang gabi adi kanaten sa Ahlus Sunnah wal Jamaah? Unu yang gabi kanatun Ahlus Sunnah wal Jamaah? Haris. Unu yang gabi kanatun na Ahlus Sunnah wal Jamaah? Unu? Yang gabi adi sang Ahlus Sunnah wal Jamaah, ghurubus shams. Yang pagsallep pa kuman nang sega. Mana betang ta adun adtu sang sallep panapit. Awn pa ikapawa. Mapawa pa, pero idtung sega gyud nan, wa da. Yakasallep da gyud. Pero yang mabilin kuman yang kapawa nan, buka da. Buka da. Nangako yamalaung na unu yang gabi adi sang kanatu na Ahlus Sunnah wal Jamaah, kay kung adi kaw sang Shia, sa manga Shia, yang tafsir nilan nang "Thumma atimmus siyama ilal layl." Kung pituwa laung nan mayu yang puasa mayu taman nang gabi, inya madugum da gyud. Mana aber pa sumallep ta yang sega. Sangan na mapawa pa, magapuasa gihapon silan. Agaw sa kung kiyatigaman gid yan nang manga yanagsiyakap nang Islam before, ay, nagsiyakap nang Shia. Bago silan yag-Shia, di da silan maga-Shia. Kay irap san kay lagi na matagad pa kaw nang yagkadugum da bago makabuka. Mana butang ta adun, manga alas 6:30 pa. Manga alas 7 pa kaw magabuka. Kasan pa man gyud yang gabi. Di ba? So, mairap. Alhamdulillah, yang kita sang insakto na akida. Yang kita sang insakto na doktrina, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ipakasayun kanatu nang Allahu Ta'ala o nang kanan sinugo yang pag-ibada ta sang Allahu Ta'ala. Na yang kanatu pagpuasa, taman gid nang pagsallep nang sega. Taman gid nang pagsallep nang sega, aber pa laung da natu mapawa pa. Basta yakasallep da kuman yang sega. Taib. Malikay kaw sikun sang pagkan, pag-inum, sikun sang pigatawag na jima'. Mana nang jima', yang bagaipid yang mag-asawa, yang malikay kaw sang ubus nang manga makabatal. Ubus nang makabatal, likay. Sikun sang pagsilat nang pajar taman nang pagsallep nang sega, kariku san ibada kanan na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, simba kanan na Allahu Ta'ala. Itu da sagaw yang laung nang Allahu Ta'ala sang ayat na yamalambit ta kagayna, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswadi minal fajr, thumma atimmus siyama ilal layl." So, yamama'nan da natun yan na ayat kagayna. Taib. Tigamun ta allang nang Allahu Ta'ala na yaning pagpuasa sang buwan nang Ramadan, yani yang ikaupat na rukun nang agama nang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wajib yani. Obligado sang utaw na Muslim na amay ka buwan nang Ramadan, magapuasa yan. Di pwede sang utaw na igalaung na Muslim yan, yang di yan magapuasa sang buwan nang Ramadan, labi da sang manga allaw nan. Agaw gani laung nang kanatun mayu manga ulama. Sino man na yagalaung na Muslim yan, adun, yagalaung yan na Muslim yan, awgaid yaning sa kanan pagpangintu, sang kanan pananaw, bukun nang obligado yang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, yan na utaw kung uriyan nan mapasabut, uriyan nan padagun nang insakto na wajib yang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, then i-insist gihapon nan, ipadayun gihapon nan yang kanan panindigan na bukun lagi nang obligado yang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, inyan na utaw kafir. Inyan na utaw kafir kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sino man yang i-deny nan, ha? Sino man yang i-deny nan yang pagkawajib, pagkaobligado nang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, ha? Sino man yang i-deny nan yang pagkawajib nang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, uriyan maklaro kanan yang kabenna, padayon gihapon yang sinyan na pananaw nan, ito na utaw yakalugwa sang agama nang Allah Ta'ala, kay limang kaw rukun nang Islam, a-deny mu yang pagkawajib nan. Ubus nang rukun nang Islam, wajib yan, itong lima na rukun. Wajib yan. Di mu dait i-deny yang pagkaobligado nan. Gaw gani, sang sambuk na hadith, ilaung nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khams." Yamapaindeg yang Islam pinagi sang lima ka haligi, lima ka manga pundasyon. Aw ilambit nang Nabi Muhammad yang ikaupat sinyan, "Wa saumi Ramadan." Yang pagpuasa sang buwan nang Ramadan. Agaw sa manga allang nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan in pagpuasa sang buwan nang Ramadan sama sang piyaglaungan nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu," o kamu na manga yamamaratiyaya, "kutiba alaykumus siyam." Iobliga kamayu yang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, "kama kutiba alal ladhina min qablikum," kamagunawa nang pagkaobliga sini sang manga yamangkauna kamayu na manga ummat. Unu yang purpose nang Allah Subhanahu wa Ta'ala sini? "La'allakum tattaqun." Supaya maawn kamu na maalleken kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, bukun nang purpose nang pagpuasa sang buwan nang Ramadan yang untak magutem kaw, untak uhawn kaw. Bukun san yang purpose nang buwan nang Ramadan. Yang purpose nang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, supaya makamang mu yang pigatawag na taqwa. Maana nang taqwa kay Kring? Unu yang maana nang taqwa? Ha? Unu? Unu kunu? Iuhaw, baka. Unu yang maana nang taqwa kay Nurmiyaw? Na. Maana nang taqwa, allek sang Allahu Ta'ala. Yan. Iminan mayu. Yang maana nang taqwa, allek sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan yang purpose na kita ipapuasa nang Allahu Ta'ala sang buwan nang Ramadan. Supaya makamang ta yang benna, ha, benna na allek sang Allahu Ta'ala. Na yang pagkallek sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ainangen mu yang manga suguan nang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ainangen mu yang manga suguan nang Allah Ta'ala, alikayan mu yang kanan manga ipangsagda. Yan yang allek sang Allahu Ta'ala. Madaig sang manga ulama, madaig sang manga salafus salih yang i-explain nilan unu yang pigatawag na taqwallah. Agaw gani sini idtung yamakasambayang nang Jumat adin, idtung si Kair yang yagahutbah. Yang topic nan sidtu, yang pigatawag na taqwallah. Pagkallek sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamalambit nan yang pipila sang manga piyaglaungan nang manga ulama aw nang manga salaf, kung unu yang pigatawag na allek sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kariku sinyan, idtu yang purpose na nga kita ipapuasa nang Allahu Ta'ala sang buwan nang Ramadan, awgaid pinakadakwa na tanda na si Muslim yamallek sang Allahu Ta'ala, yang yagagebek yan nang manga suguan kanan nang Allahu Ta'ala, aw yagalikay yan nang manga ipangsagda nang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Yang buwan nang Ramadan, yani yang ikasiyam. Tama ba, Dris? Ikasiyam na buwan adi sang Islamic calendar. Maana adi sang tuig nang agama Islam, laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillah." Laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabenna-benna yang bilangan nang manga buwan, ha? Yang bilangan nang manga buwan adi sang Allah Subhanahu wa Ta'ala na 12 ka manga buwan. Maana awn 12 ka buwan adi kanatun sang agama Islam na ikila nang Allahu Ta'ala nang kanan sinugu aw nang agama Islam. Na yang buwan nang Ramadan, yan yang ikasiyam sidtu na 12 ka manga buwan. Yang buwan nang Ramadan. Taib. Wain kamanga yang word na Ramadan? Kay Idris. Wain kamanga yang kalima na Ramadan? Yang word na Ramadan ikamang sang kalima na ramad aw ramadah. Maana nan yang yagkauga ba, yang piyagasunog. El Niño laung pa sagaw nang kadaigan. Asan kamanga yang word na Ramadan? Kay adto kaw sang banwa nang manga Arab, basta magdating yang buwan nang Ramadan, talaga, paso talaga yan. Talaga ama, aw, yaning amagangu kaw talaga. Masunog kaw nang paso. Agaw sa pag inyang adto kami sa Madina, labi na sa Madina, sa Makkah, manga minan na manga lugar, Riyadh, minan, talaga pag buwan nang Ramadan, ting paso gid talaga. Paso talaga. Agaw gani, amay ka magdating inyan na buwan, pigatawag yan nang manga Arab ningaw wa pa yang Islam na Ramadan. Kay sinyan na kwan talaga mapaso. Masunog kaw, mauga kaw talaga. Okay, laung nang manga ulama, isa sa manga sabapan na nga yan itawag na Ramadan, kay sinyan uman na buwan, Sinyan uman na panahun, piyagatunaw nang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang manga dusa nang manusiya'. Piyagauga. Piyagauga nang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang manga dusa nang manusiya'. Agaw gani itawag yang Ramadan na Ramadan. Kadangan mayo? Tayyib. Laung nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Yang buwan laung nan nang Ramadan, yan laung nan yang buwan na kung wain iturun asan yang Qur'an. So, sa buwan nang Ramadan, iturun nang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kanan kitab na Qur'an. Agaw gani, pukas na aya, pukas na sura kamagunawa nang Suratul Alaq, yaturun sang Rasul sallallahu alaihi wasallam sang buwan na yani. Buwan nang Ramadan, particularly sang Lailatul Qadar. Unu ing Lailatul Qadar kaikring? Yang Lailatul Qadar, kadalasan gid san yan sa ika-27 na gabi. 27 na gabi. Asan kadalasan yan. Yang piyagatawag na Lailatul Qadar. Asan naturun sa Rasul sallallahu alaihi wasallam yang Qur'an nang Allahu Ta'ala. Pukas na aya na yaturun sang Rasulullah, "Iqra." Pagbatya laung nan kay Muhammad. Pagbatya laung nan kay Muhammad. So, yan yang kalabihan nang buwan nang Ramadan kay bukun gid sabab sining ibada na pagpuasa. Sini uman na buwan, buwan nang Ramadan, yaturun yang kitab nang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iturun nang Allah Ta'ala yang kanan kitab. Agaw sa isa sa manga mangkabakka na ibada sang Allah Subhanahu wa Ta'ala sang buwan nang Ramadan, yan ing pagbatya nang Qur'an. Agaw gani iusip yang manga ulama. Unu yang dait inangun nang Muslim amay ka buwan nang Ramadan? Yang maga-memorize nang Qur'an, maga-memorize, mana itong wanan ka-memorize, memorize nan, or yang magabatya da gid yan nang Qur'an, mana magabatya gid, di maga-memorize. Magabatya. Yan yang aber si Sheikh Saleh Al-Fauzan, hafidhahullah, yang mufti nang Saudi Arabia, yan yang kanan itubag yapon. Mas madyaw sang buwan nang Ramadan, yang magabatya kaw, yang di kaw maga-memorize. Yang di kaw maga-memorize, magabatya kaw gid. Sakari da kaw pag-memorize, amay ka yabus na yang Ramadan. Sa Ramadan, pagbatya, taman nang mamabus mu yang isa na Qur'an. Yang makhatam mu yani, nang makapila, taman nang magaga mu. Si Imam Muhammad ibnu Idris Asy-Syafi'i rahimahullah, si Imam Syafi'i, laung nan, yagakakhatam ku yang Qur'an kada buwan nang Ramadan, nang maka-60 times. Barikan ku. Imam Syafi'i rahimahullah, 60 times yagakakhatam nan yang Qur'an nang Allah Ta'ala pagbuwan nang Ramadan. Mana sa seddang sakaallaw makapila? Makadwa. Na. Minan yang kuwan nang manga salafus salih yang laung pa sagaw yang kanilan commitment sang Qur'an nang Allah Ta'ala pagbuwan nang Ramadan. Awn kadaygan magkakhatam nilan yani nang taglima, tag-10. Aku personally, yang yamakaya ku pa gid sang kinabuhi ku, yamakakhatam aku nang Qur'an seddang buwan nang Ramadan, upat to lima kabarik. Yan gid. Agaw gani yang manga salafus salih, amay ka padugay da yang Ramadan, magainay da yan silan magkuwan yani, magtipon nang kanilan manga pundo adun nang Ramadan. Kay nanga para way inangun jud nilan sa Ramadan. Di da mapanginabuhi yan. Patana, ibada gid talaga. Kung simpana, yang utaw sidto na time, negosyante, wa pay Ramadan, ubusun da nan yang negosyo nan. Para makaipon yan nang sapat na kakawasaan, sapat na pundo, para pagdating nang Ramadan, way inangun nan, magaibada gid yan sa Allah Ta'ala, magabatya nang Qur'an. Minan yang gabuk nang manga salafus salih. Mana sa buwan nang Ramadan, way pagainang nilan. Ibada gid, puasa, sambayang, labi da pagbatya nang Qur'an. Agaw sa si Imam Shafi'i maka-60 times. Sa sed nang 30 diyas or 29 diyas, yagakabarik nan cover to cover. Batya gid yan, ha? Batya gid yan. Mana halos intiro segundo oras nilan yan sa Qur'an pagbuwan nang Ramadan. Gaw sa kailangan, sa buwan nang Ramadan, pakadaygun ta yang waktu ta inagad yang Qur'an nang Allahu Ta'ala. Agaw sa mag-anad kita maununu mabatya yang kitab nang Allahu Ta'ala. Maununu ta yani mabasa muna. Kay untak makabatya kita sini na kitab, dumduma yang sangka hurup, sangka litra na mamabatya mu sikun sang kitab nang Allahu Ta'ala, abarasan kaw san nang sangka baras na times 10. Times 10. Na maununu da aw buwan nang Ramadan, na pegatakup-takup nang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang kadjawan san na buwan. Yang pagsambayang mu sang buwan nang Ramadan, di nang kamagunawa nang pagsambayang mu sang lain na manga buwan. Agaw gani laung nang manga ulama, aw wallahu a'lam kung sikun gihapon inyan sang hadith nang Rasulullah, na yang sambayang na sunnah, ha, sunnah, na iyagakainang ni Muslim sang buwan nang Ramadan, yang barasan ya sin nang pardu. Di yan magkahitabo ya tabiya sinyan gid na buwan. Yang baras nang kanmu ibadah sang buwan nang Ramadan, di kamagunawa nang baras nan sang lain na manga buwan. Aw yan da gihapon yang dusa na pagainangun mu sang buwan nang Ramadan, di gihapon kamagunawa nang manga dusa mu sang kadaygan na manga buwan. Laung nang manga ulama, the more sagrado yang panahon, the more sagrado yang lugar, kung asan kaw mag-inang nang kadusan sang Allah Ta'ala, the more mas dakwa yang dusa. Mana kamagunawa nang Ramadan, sagrado na buwan kanatu. Yang dusa mu sang Ramadan, di na minan dusa mu sang kadaygan na manga buwan. Agaw sa kalliki yang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sang manga sagrado na manga panahon, aw sang manga sagrado na manga lugar na magainang kaw asan nang kadusan. Kamagunawa nang pegatawag na Ashhurul Hurum. Ashhurul Hurum, upat na buwan na sagrado kanan na Allahu Ta'ala. Unu ito na manga buwan, Dres? Yang buwan nang Muharram, yang buwan nang Rajab, yang buwan nang Dhul Qa'dah, aw yang buwan nang Dhul Hijjah, yani yang Ashhurul Hurum. Upat na manga buwan na sagrado kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na minidto da gihapon. Yang ibadah mu sini na manga buwan, aw yang dusa mu sini na manga buwan, di kamagunawa sang kadaygan na manga buwan. So yan. Taib. Awn usip pa di. Yang pagpuasa ba sang buwan nang Ramadan, labi da sang buwan nang Ramadan, kay awn may manga puasa na bukun sang buwan nang Ramadan. Awn manga puasa na sunnah sang labas nang Ramadan, kada Lunes, kada Huwebes, sunnat yang pagpuasa asan. Kada ika-13, 14, 15 ba, Dres? Yang Ayyamul Bid. Yang 13, 14, 15 na allaw nang kada buwan, sang Hijri calendar na manga buwan, yang 13, 14, 15 na sinyan na allaw, sunnah yang pagpuasa sinyan, allaw nang Muharram, ay ika-10 nang Muharram, yang allaw nang Ashura, yang allaw nang pegatawag na Arafah, ika-9 na allaw nang Dhul Hijjah, allaw before yang Eid al-Adha, sunnat yang pagpuasa san, okay, yang but pasabut sini, yang pagpuasa. Yang pagpuasa, inya mamagutum ba kaw gid o yang mamalangga kaw? Yan ba gid yang purpose gid nang puasa, yang mamagutum kaw, alanggaun kaw, auhaun kaw, ha, makuti kaw? Awn kadaygan na yagapuasa gid sang buwan nang Ramadan, untak kumuti. Kring. Awn manga minan. Magapuasa kuno buwan nang Ramadan, kay untak kumuti. Piyagainang nan yang buwan nang puasa na pampapayat. Pero bawi gihapon pag-iftar. Bawi gihapon sa iftar, bawi gihapon sang sahur. Wa gihapon. Kay yang pegadalil nilan itong hadith nang Rasul sallallahu alaihi wasallam na, "Sumu tasihhu." Pagpuasa kamo kay makapagkadjaw laung nan yan sang badan mayo. Awgaid inyan na hadith, hadithun daif. Mahina, mahina inyan na hadith. "Sumu tasihhu." Pagpuasa kamo kay makapagkadjaw sang badan mayo. Bunna man talaga. Pero yang pinakamadjaw asin yan na pagadalil itong piyaglaungan nang Allah Ta'ala, "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Aw yang pagpuasa na mas makapagkadjaw laung nan yan para kamayo kung yamatigam gid laung nan kamo. Mana buku gid na makapagkadjaw sang badan mu, makapagkadjaw man sang pag-agama mu, makapagkadjaw man sang pagpamaratiyaya mu, makapagkadjaw man sang kanmu ibadah sang Allahu Ta'ala yang pagpuasa. Agaw gani kailangan si Muslim tademi. Bago kaw magpuasa, turida yang niyat mu. Barikun kaun ya igapuasa sang buwan nang Ramadan, mapapayat. Para makakamang nang health benefits, batal yang puasa nilan. Di kirid yang puasa nilan. Kay yang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, ibadah sang Allahu Ta'ala. Ainangun mu yan, magapuasa kaw para sang Allahu Ta'ala. Maana kung urian nang pagpuasa mu, lillahi ta'ala, yakamang mu uman itung kadaygan na manga benefits, yagkadjaw yang lawas mu, yakut ikaw, alhamdulillah, bonus itu. Pero yang pinakahadap, yan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, ayaw pagpuasa nang para gid kumuti, para magkadjaw yang lawas mu, para mag-burn fats. Kreng? Mag-burn fats, mag-burn calories. Yan. Mag-burn yang high blood. Minan, bakusan. Pagpuasa lillahi ta'ala. Pagpuasa para sang Allah Ta'ala. Pero kung iatag uman idto na manga kadjawan pa na kadaygan kanmu, alhamdulillah. Bonus da inyan. Tayyib. So, yang pagpuasa allang nang Allah Subhanahu wa Ta'ala, buku gid nang inyan mapagutum kaw, magauhaw kaw, malikay kaw nang pagkan, malikay kaw nang inumunun, nang asawa o bana, buku gid san. Yang pagpuasa allang nang Allah Ta'ala, buku gid yang magapuasa yang baba mu sikun sang pagkan aw inum na asud mu asan, aw sang dubdub mu. Okay, yang pinakapuasa gid talaga unu, inyang apuasan mu yang ginawa mu sikun sang ipangharam nang Allahu Ta'ala samtang igapuasa kaw. Yan gid talaga. Agaw gani, buku man gid nang buwan nang puasa kita isugu magpuasa. Aber sang manga minini na panahun na buku nang Ramadan, dait kita magpuasa. Aw gid yang apuasan ta unu? Yang apuasan ta yang manga ginawa ta sikun sang manga ipangsagdan nang Allahu Ta'ala. Yang apugungan ta yang manga ginawa ta, yang manga napsu ta, sikun sang manga ipangsagdan nang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi da, amay ka igapuasa kita sang buwan nang Ramadan. Kay unu yang laung nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qawla zuri wal amala bih wal jahl, falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Laung nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino laung nan yang utaw na di nan abilin yang paglaung nang mangkat, di matangke maglaung nang mangkat, magpanlibak, magpangsapad, magpangdaut, magpamaritis aw unu. Aw yang paggebek sinyan, maana igainang man nang mangkat, samtang igapuasa. Wa nan inyan pambiyay na manga gebekan. Wa nan biyay, wa nan pugungi yang ginawa nan sikun sinyan na manga butang. Na laung nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, way pagkailangan nang Allahu Ta'ala sang kanan pagbilin nang kanan pagkan aw pag-inum. Maana way kailangan nang Allahu Ta'ala sang puasa nan. Di tarimaun nang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadagan mayo? So, yang pagpuasa buku gid nang mapuasa kaw sikun sang pagkan aw pag-inum aw pag-ipid sang asawa. Magapuasa kaw uman sikun sang manga ipangharam nang Allahu Ta'ala. Apuasan mu yang dila mu sikun sang pagkagaw, sikun sang pagpanlibak, sikun sang paglaung nang mangkat, sikun sang pagpanapad sang kapagunawa, sikun sang pagtanaw sang manga ipangharam, sikun sang pagpaningeg nang manga ipangharam, yang asutiyun ta yang manga pangatayan ta, sikun sang yaning kasinag sang kapagunawa, matna pagdumdum sang kapagunawa, aw pagkabunsi sang kapagunawa, yan yan dait pagpuasan uman ni manusiya labi da aw yagapuasa yan sa buwan nang Ramadan. Kaw gani laung nang sabad sa manga salafus salih, "As-siyamu laysa tarkut ta'ami wash-sharabi faqat, wa innama siyamul jawarihi anil ma'asi." Yang pagpuasa laung nan, buku situng mabilin kaw gid nang pagkan aw pag-inum. Yang pagpuasa, inyang magapuasa uman yang kanmu badan sikun sang manga pagsuway, pagsupak, pagmaksiyat kanan na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, minang yani, yang last ko na mamalambit ta yaning masunod. Uy, minang matas pa yani, ah. Tayyib. 1 minute ko man, sige, sigo-sigon ta gid. Bariken ko yang sabapan, yang hikmah na nga kita isugu nang Allahu Ta'ala nang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, tahqiqut taqwa. Makamang yang benna na allek kanan na Allahu Ta'ala. Ikadwa, tarbiyatun nafsi ala muraqabatillah. Inyang adisiplinon mu yang kaugalingun mu, sikun sang pinaagi sang pigatawag na muraqabatullah. Unu yang muraqabatullah? Inyang abatiyun mu adun na yang Allah Ta'ala yagabantay aw yagakita kanmu. Maana kailangan sang utaw na Muslim, pirmi yan magmuraqaba sang Allahu Ta'ala. Yang pirmi nan butang sang dumduman pangatayan nan, na yang Allahu Ta'ala kada segundo yagakita, yagadengeg nang kanang gabukan. Aber way niyan makadeg. Way takas nan sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani yaning pagpuasa, yaning pagpuasa gani, allang nang Allah Ta'ala, ibadah man yani na sikreto. Butang ta adun yagapuasa kita ubus adun. Awn ba adun yamatigam kung yagapuasa kaw? Wa. Yatabiya maglaung kaw adun yagapuasa aku. Di ba? Kaya ni Idris adun maglaung na yagapuasa aku, aber way pagapuasa kay nanga? Wa may gakita. Kaya ni Idris adun kumadto sang kwarto nan, magda nang maniki na tubig. Magkamang nang maniki na tubig, nang ice cream, unu, paglugwa nan san maglaung, yagapuasa man aku. Kaya nan. Pero sabab kay yamallek yan sang Allah Ta'ala, yamatigam yan na yang Allah Ta'ala yagakita kanan, yagadengeg kanan, yagakatigam kanan, malikay yan sinyan na manga gabukan. Tarbiyatun nafsi ala sabr. Yang pagdisiplina sang sarili pinaagi sang pagsabar, in sagaw. Pagasabaran mu inyan na manga suguan nang Allah Ta'ala, siken sang pagkan, pag-inem, pag-ipid sang asawa, taman da sang manga ipangharam nang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasru syahawat, yang apuksaun mu. Ha, apuksaun mu yang pigatawag na manga syahwa mu, yang lilini nang kanmu manga ginawa, nang kamayo manga ginawa na wa makasugad sang bitikan nang agama Islam, wa ta'widun nafsi ala ta'atillah, aw yang pag-anad, yang aanaden adun yang kanmu sarili sang pagpangagad kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung nang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Laung nang Nabi Muhammad, sino laung nan yang magapuasa sang buwan nang Ramadan, na yang pagpuasa nan sang buwan nang Ramadan, yagapuasa yan bilang pagpangintu nan sang Allahu Ta'ala, aw pagpanganganay nan nang baras nang Allahu Ta'ala sinyan na pagpuasa, aampunon nang Allahu Ta'ala para kanan unu man na yamangkauna kanan na manga kadusan. So, kailangan amay ka magapuasa kita sang Ramadan, di na mapuasa gid kita nang basta. Mapuasa kita bilang pagpangintu ta, pagpangagad ta yani sang Allah Ta'ala, simba ta kanan, aw siyempre, apasen ta yang baras nang Allahu Ta'ala sini na pagpuasa kay aampunon nang Allahu Ta'ala para kanatun yang kanatun mayo manga dusa na yamangkauna. Aw gaid, yang dusa na mamapapas gid nang pagpuasa sang buwan nang Ramadan, yang mangkatagbibi gid na manga dusa. Mana idtong manga mangkabakka, yang mamakapapas gid sidto yang pagtawbat sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, inyang abuyan da mu gid talaga inyan. Mana aber pa igapuasa kaw. Aber pa igapuasa kaw, pero abay kaw gihapon magpakita nang aurat mu. So, wa. Di gihapon airisen nang Allah Ta'ala yang dusa mu na pagpakita mu nang aurat. Yagapuasa kaw, haram yang negosyo mu, di gihapon airisen nang Allahu Ta'ala yang kanmu dusa sidtong kanmu haram na negosyo, pinaagi sang pagpuasa. Di. Laung pa sagaw ni Sheikh Muslimin rahimahullah, yani na manga dusa, di kaya nang hajj, di kaya nang puasa, di kaya nang tarawih, di kaya nang tahajjud, o unu pa na ibadah yang pag-iris sini, tawbat gud gid sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi da yang kufur, pagkapir sang Allahu Ta'ala, aw yang pagsakutu kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Then, siyempre, obligado yang pagpuasa sang buwan nang Ramadan para sang utaw na Muslim, utaw na Muslim, mana yang Muslim, kung yang kafir magpuasa, di gihapon atarimaon nang Allah Ta'ala yang puasa nan, kailangan yang magapuasa, balig, yadating da sang murang edad na ibutang nang agama Islam, mana butang ta adun yang ise na wa pa kabalig igapuasa, so, adawat, abarasan gihapon yan nang Allah Ta'ala sinyan, pero di pa inyan nang obligado na puasa kanan. Akil, mana yang magapuasa kailangan beken nang sange. Yan sa madyaw na pandemdeman. At the same time, makagaga sang pigatawag na pagpuasa, qadiran ala siyam. At the same time, mukim. Mana na mukim, yang yagapundo gid sang banwa, mana beken nang musafir, beken nang traveler, wa pa gabiyahe. Wa pa gabiyahe. So once igabiyahe kaw, iyatagan kaw nang Allah Ta'ala nang exemption sang pagpuasa. Aw labi da kung yamasakit kaw na inyang sakit na mamakabinasa da bun kanmu. Pero simpana sa uman yang sakit mu gid piga-atsing kaw, di muna magapuasa kay piga-atsing aku. Atsing. Ha? Kena minan. Itong sakit na mamakabinasa lumban kanmo kung magpuasa kaw, idto. Ayaw mo na pagpuasa. Kay laung nang Allah Ta'ala, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin, fa iddatun min ayyamin ukhar." Sino laung nan yang yagapuasa, sino laung nan sikin kamayo yang awn sakit, or yan sang panawan, fa iddatun min ayyamin ukhar, magballin na gid yan sinyan na manga allaw sang kadaygan na manga allaw. So, sini da gid taman, kung awn man manga usip, makapantag sang yamalambit natun mayo, makapantag sang ikaupat na rukun nang agama Islam, so pwede kita mayo mag-usip biidnillah subhanahu wa ta'ala. Aw insya Allah subhanahu wa ta'ala, sunod simana, akamangun ta yang katapusan na rukun nang agama Islam, kamagunawa nang paghajj adto sang bay nang Allah subhanahu wa ta'ala. So kung awn manga usip, so mag-usip kita. Bismillah.